Di era 9, 12, 18, 24 not memang asik, tapi lebih asik era 6 not. V1, V2, V3 nada manual, remix manual. Iya sih, beneran sih. Di era itu memang apa ya, setiap unit tuh mempunyai ciri khas masing-masing, guys. Kayak Kids Panda tuh nada pembukanya tuh pasti ciri khas sendiri ya. Terus Satu Maher mengular, terus Tuan Muda ya mengular Pakistannya, terus Casper, terus Pianika 6 not itu ya, terus nada kebalik ya. Tapi semuanya mengikuti zaman ya, mengikuti perkembangan teknologi ya. Kita cuma bisa mengenang ya guys ya.